Malawi Today. Nkhani yathu atsogoleri anayi amaiko akumwera kwa Africa atsimikiza kudzakhala nawo pamwambo olumbiritsa amene wasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika. Mwambowu uchitika loweruka lino pa bwalo la masewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Akuluakulu amene akuyendesa komiti imene kutsogolera za mwambowu anena izi pamene amafotokoza zamene zikuyendera zokonzekera za mwambowu mu mzinda wa Blantyre. Iwo adati atsogoleriwa ndochokera m'mayiko a Botswana, Zambia, Mozambique komanso Eswatini. Wapampando wa komiti yoyendesa zochitika a Jean Matanga adati adayitana atsogolera mayiko okwana 17 koma paka dali pano atsogolera nayiwa ndamene atsimikiza. Ndiyeno majaji ku High Court akhalali ku Kamuzu Stadium kulumbiritsa president athu komanso kutsatira amene kudzakhala kwakhazikitsa a president kuti awa ndi a president komanso adzakhala kutengadu ulamuliro oyang'anira aku ame kuti ndawo mtsogoleri wawo watsopano general wawo ndi a president komanso a president opuma amene akuchoka akhala kuperekano ulamuliro wonsenso kupereka kwa president athu. Zikatero tidzachoka pamenepo ndikupita kumalo ena kumeta kuonza chakudya cha masana. Iwo adawonjezeranso kuti mtsogoleri amene akuchoka pa mpando a Lazarus Chakwera, atsogoleri opuma a Joyce Banda komanso abakire Muzi akuyembekezekanso zakhala nawo mwambowu. Amatanga adawonjezeranso kuti mwambowu adawuyerekeza kuti ukachitikire mu mzinda wa Lilongwe koma Mutharika ndi amene asankha kuti ukachitikire mu mzinda wa Blantyre ngati njira imodzi yochepesa ndalama zimene zingagwire ntchito. Mlembi wamkulu ku nthambi yona za chuma a Heather Kinjati amene adayimirira mlembi ku ofisi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Colin Zamba adati paka dali pano sangafotokoze ndalama zimene zigwire ntchito pamwambowu popeza zokonzekera zina zidakali mkati. Pali panopa tikhozonena kuti tilibe kaye chithunzithunzi chachikulu kwambiri chonena kuti ma committees akupanga submit kumene to the budget and finance committee and pakumakhala scrutinizing yama submissions tikaona kuti koma ichi chosafunika kwenikweni zikumachosiwapo cholinga yathu chonena kuti kagwiritsidwe ka ntchito ka ndalama kukusana ndi event imeneyi kakhale kolongosoka. A Mutharika awalumbiritsa pa udindowu patatha masiku 7 malinga ndi malamulo atsopano oyendetsera nkhani za chisankho koma bungwe la Malawi Electoral Commission lidalengeza kuti a Mutharika adapambana pa chisankhochi pa 23 September chaka chino atagonjetsa a Chakwera. Bungwe la CDD lalangiza amene akhale mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika kuti apereke masiku 30 kwa anthu omwe anaba chuma cha boma kuti abweze. Mkulu wa bungwe ya Sylvester Namiwa wauza Mutharika kuti adzamange aliyense yemwe sabweza ndalamazi. Anamiwa akuyankhula ndi mtolankhani wathu Taonga Sabola. President amene wasankhidwa kumene Arthur Peter Mutharika alibe nthawi yonena kuti akondwerere chifukwa atenga dziko limene langochokera ku zaka 5 zongotaya. Kunali usogoleri umene unangokwanisa kunyazisa dzina la usogoleri umene sumaziwa zofuna kuchita. Ndiye panopa nkhani nena kuti akufunika abwerese chithunzithunzi choti Amalawi azikhulupirira boma lawo, Amalawi azikhulupirira asogolerawo komanso anthu ochita malonda akhale ndi chidwi chochita ntchito za business muno Malawi. Ncholinga choti bomalo lizipeza ndalama za misonkho. Komano pali zinthu zofunika kuti akangolumbira kumene a President Arthur Peter Mutharika azichite. 1 kuti ndalama zimene zabedwa Daily Times inalemba kuti 3 trillion Malawi kwacha miyezi 4 yokha mukapanga masamu muone kuti pasiku amagwisa ntchito 3 billion kwacha ndalama zambiri pamene anthu amadya chiteze. Ndeti kuti Amalawi amene avota mokwiyacha akufunika chakudya atopa ndi kudya chiteze. Ndalama zilipo, ndalamazo zili ndi anthu. Ndiye akangolumbira APM loweruka lino masiku 30 aliyense amene atenga mwangozi kapena mwadala ndalama za misonkho ya Malawi akabweze. Ngati ndalama zona kula katundu unene kuti nakamusiya kwa kuti anthu akantenge. Bwalo la milandu mboma la Mulanje lapeza amayi anayi omwe akuaganizira kuti anamenya ndi kupereka chilema kwa mlamu wawo wa zaka 19 Dolika Amose ndi mulandu kuti ayankhe. Amayiwa akuaganizira kuti adapalamula mulanduwo mwezi wa Juni chaka chino atasemphana maganizo ndi mlamu wawoyi kamba kuti mchimwene wawo anakwatira mkazi wina. Mike Mataka walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Thomas Kachere. Amayiwa omwe ndi Mary Juma, Caroline Evans, Modesta Evans komanso Pirirani Simenti
akuyankha mlandu ovulaza munthu zomwe ndi zosemphana ndi gawo 235 ya malamulo aupandu. Nkhani idachitika m'mudzi mwa Ipia mdera la mfumu yayikulu Mkanda m'boma la Mulanje. Mukulankhula kwake, second grade magistrate Alon Ng'ambi anati potengera umboni omwe aboma apereka zikuonetsa kuti amayiwa adapalamuladi mlandu, kotero zili kwa iwo kuti aziteteze. Wofalitsa nkhani za polisi ya Mulanje a Innocent Moses ati ambali ya boma ndi okhutira ndi mmene pakadali pano mlandu ukuyendera. Mwachidule tinene kuti anthu osewa anayi apeza ndi mlandu kuti ayankhe, ndipo mlandu umapitirira mpaka ndithu iwonso akuti ali ndi mboni zawo zingapo, ali mbonizo awiri mwa mboni 6 zawo aperekerako mboni, andi mlandu umene ukhala ukupitirira mpaka napa ulowaso pa 15 mwezi omwe wa Oktoba. Amayiwa omwe pakadali pano akusungidwa ku ndende ya Mulanje akuyimiridwa ndi loya wa Legal Aid a James Chiundira. Achiundira anauza bwaloli kuti mbali yawo ibweretsa mboni zisanu ndi imodzi ndipo ziwiri mwa izo zaperekera kale umboniwo. Mu umboni wake yemwe ndi mwamuna wake wa Dorika anauza bwalo la milanduli kuti mkazi wake Dorika sanamenyedwe ndi alongo ake, koma kuti Dorikayo anazimenyetsa yekha kukhoma nkuziponya pansi mpaka kukomoka. Yemwe akuyimira mbali ya boma Sergeant Jane Mwale anafunsa mafunso mboni ziwirizi. Mlandu wayimisidwa kufikira pa 15 Oktoba pomwe mboni zinayi zotsala zizapitirire kupereka umboni wawo. Pakadali pano gulu la Hindu Social Group lapereka njinga yokwera olumala kwa Dorika kuti izimuthandizira kuyenda, kamba kuti sangathenso kuyenda chifukwa chovulazidwa nsana. Polankhulapo Dorika atalandira njingayi anathokoza Hindu Social Group ponena kuti njingayi yafika mu nthawi yoyenera, kamba kuti ichepetsa mavuto akayendedwe. Pamenepa Dorika wapemphanso akufuna kwabwino kuti amuthandize ndi ndalama zomwe angayambire bizinesi kuti mwina zichepetse mavuto ake azachuma, komanso kuti azikwanitsa kuthandiza mwana wake wa zaka ziwiri. Ndikuwathokoza kwambiri chifukwa ndipasa njinga yoyendera, ndipo ndi chithokozo chachikulu chifukwa chokuti sinkayembekezera kuti angandipasa njinga yokuti nziyendera. Ine ndikanakonda mukanandipangira bizinesi yokuti nzitha kumuthandizira nawo mwana, chifukwa nditha kumauza anthu mwina koma akanditengera katundu, nditha kumagulisa bwinobwino chifukwa apapa ndapeza njinga bizinesi ithaso pano kumatani kumatheka kumakhala moyo usiku ndi mwana kumamuthandizira zina nzina. Kamuzu University of Health Sciences yakhazikitsa njira ya makono yoyezera matenda achindoko mwachangu. Wachiwiri kwa mkulu wa sukuluyi a Macpherson Malewa ndiye anatsogolera ntchitoyi. Izi zachitika pa mwambo wachinayi wapachaka ofalitsa zotsatira zakafukufuku yemwe sukuluyi yachita mu mzinda wa Blantyre. Veronica Kafumpe wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Malinga ndi wachiwiri kwa wamkulu wa sukulu ya Kuhes Amaki Malewa wati msonkhanowu ndi ofunikira pakuti wasonkhanitsa akatswiri ochokera mzigawo zosiyanasiyana zomwe zikupereka mwayi kwa iwo kugawana nzeru zawo ndi akatswiriwa komanso kupeza nzeru. Ndipo pa tsiku loyamba la mwambowu sukuluyi yasonyeza njira yake ya makono yomwe yakonza yotchedwa changu yoyezera matenda opatsirana pogonana. Test yathu yomwe tayipanga apangana sukulu athu yokhuza kufufuza matenda chindoko ndi imapezera mayankho, imapeza ngati munthu mzimayi yemwe ali woyembekezera ali ndi chindoko kuti asapereke chindokocho kwa mwana osamuyemesa nabadwe. Imene iyo ndi test imodzi yoti ndiyansanga zedi ndichoke dzina lake tikuti changu. Ndipo mlembi wa maphunziro apamwamba muno Malawi a Levis Enea wati mwambo otere ndi wabwino pakuti umathandiza boma kudziwa zigawo zomwe zikufunika kukonzedwa pa za umoyo. Kupitolera mkafukufuku ameneyi tili okonzekera kuti ngati boma tigwiritse ntchito zimene apeza mkafukufuku kuti zipititse patsogolo ngakhale mapolicies athu komanso umoyo wa anthu mdziko. Alimena maboma Nzimba komanso Rumphi ati ulimi wa nthirira odonthezera ndopindulitsa maka kumadera kumene madzi amavuta kwambiri. Malinga ndi akuluakulu ona za ulimi m'maboma awa alimi opyola 24,000 akugwiritsa ntchito ulimiwu ndipo akusimba lokoma
Feston Malekezo wadza ndi ripoti. Pomwe kusintha kwa nyengo kukupitirira kusokoneza kabweredwe ka mvula komanso kubweretsa ng'amba maboma ena, alimi m'mudzi mwa Kausahanga ndi la mfumu yayikulu Mthwalo kumzimba apeza njira yamakono yothanirana ndi izi. Alimiwa omwe ali pansi pa gulu la alimi la Talima pansi pa dera la zaulimi la Enkutwini ayamba ulimi wa nthirira wa kadonthesera umene ukuthana ndi vuto monga ng'amba. Wapampando wa gululi Afadwe Kitembo ati kwambiri amadalira ulimi wa mvula omwe sumawathandiza kwenikweni pobweretsa chakudya chokwanira m'makomo mwawo. Iwo anati mchaka cha 2024 anawuzidwa za ulimi wa makonowu ndi bungwe la CADCOM pansi pa Diocese ya Mzuzu ndipo ukuwapindulira. Na ulimi movuta kwambiri oti usiku sitimagona ya oloso mapanga makauti maluwa nkati koma panopa kumakhala kufewa ndithu kuti limakhoza kungochera mazi ndi kumapita bwino kuthedi kocheza kungosiya kumulonda chabe kunoko. Bungwe la CADCOM lakhala likugwira ntchitoyi kuyambira mchaka cha 2020. Ndipo membala wina wa gululi limene lili ndi alimi okwana 15 Mayi Edna Sakala ati tsopano akuna phindu popeza kuti pakadali pano gulu lawo lagula nkhumba zinayi likumanga malo ogulitsira katundu awo komanso malo osungira katundu awo zimene zizawathandizire ingakhale kuti projekti ithe. Mabanja amasokonekera chifukwa chonena kuti tinali kuganyu ndalama popeza mapezedwe akanali ovutikira. Koma panopa mavuto onse atha chifukwa cha nthonyezi. Mlangizi wa zaulimi ndi alaye Enkutwini Bambo Anthony Chisambi ati nzofunikira kuti pomwe nyengo ikusintha alimi aziyesera njira zina zimene zingawathandizire pa ulimi wawo. Timaphunzitsa kuti azikolola madzi, azikhala ndi at least mosungira madzi. Nde tikaona kuti vuto la madzi likupitirira ili chimene tikumapanga kwambiri ndi kagwirisidwe ntchito ka madzi. Pakadali pano mlangizi ku CADCOM pansi pa Diocese ya Mzuzu Daniel Zimba ati cholinga chawo ndi kuonetsetsa kuti alimi ali ndi chakudya chokwanira komanso chopereka thanzi ku matupi awo. Tinabweretsa ulimi umenewu kunoko malingana ndi imene nyengo ilili. Ulimi uja woti tizingotenga makheni kumathirira, ulimi umene uja mataya madzi ambiri komanso dera la kunoko kukamwe kuno Enkutwini ndi malo ovuta madzi kwambiri. Tinapanga linki kwa anzathu amene amagulitsa mapampu ogwisa ntchito zuwa asola. Ntchitoyi imene ikutha chaka chino ikulandira thandizo kuchokera ku Royal Norwegian Embassy kupyolera ku Norwegian Danish Church Aid NCADCA ndi Norwegian University of Life Sciences. Muonera nkhani mwa tsatanetsatane pano pakanema wa Times TTV. Tibwerenso ndi nkhani zina zambiri posachedwa apa mukatha kuonera izi. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Kampani ya Life Insurance yapanga mgwirizano ndi bungwe la Blantyre Elderly People Movement. Kudzera mu mgwirizanowu kampani zipereka insurance ya maliro kwa mamembala a bungweli. Mmodzi wa akuluakulu ku Life Insurance Ashira Kombeliwa wati mgwirizano uthandizira kusamalira achikulire. Mgwirizano umenewu monga mwaonera ndi mgwirizano umene tapanga ndi Bemo imene lili gulu la anthu amene ali achikulire m'Blantyre muno. Mgwirizano umenewu ukuthandizira Bemo kuti azikhala ndi ufulu muchizungu timanena kuti peace of mind. Akakhala kuti ali ndi zovuta zagwera pakati pawo, Bemo samavutikanso kuti asonkhe kapena atenge ndalama zimene mwina anasungira kuti azipangira zinthu zina kuti akayikire maliro. Ifeyo a Lifeco tizibwera ndi kupereka thandizo. Thandizo lathu timalipereka mu nthawi yosapitirira 6 hours kuti zithandizire chovuta chimene chagwa pa nthawi imeneyo. So ngati mungaone muona kuti Lifeco ndiyosiyana ndi ma insurance companies ena chifukwa chonena kuti ifeyo sitimayang'ana zinthu zimene timapanga kama products athu ngati ma products koma timafuna tipereke solution kwa anthu. Ndipo Bob Mwase ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Blantyre Elderly People Movement. Ifeyo tinapeza kuti policy imeneyi ili ndi phindu kwambiri chifukwa tisanayambe policy imeneyi timalandira mauthenga
otidziwisa chifukwa membership yathu imene tinayo mplanta munomo we have got over 35,000 elderly people. And you can actually imagine per 35,000, that means you'll be having a lot of death claims. And amatidziwisa pafupi kuti pachitika maliro mutithandiza bwanji as the organization imene muyang'ane anthu achikulire. So we were always being caught orphaned. And imene inabwera policy imene iyi tinapeza kuti tapeza ufulu kuti chilichonse chachitika madzidzidzi chifukwa choti munthu uyuyo tinamulembetsera dzina lake ku Lifeco ndiye kuti Lifeco amalipira msangamsanga. Ena mwa aphunzitsi amene boma lawalemba kumene ntchito mboma la Blantyre sanalandire malipiro awo oyamba a mwezi wa Septemba. Ofalitsa nkhani ku konsolo ya Blantyre a Debola Luka watsimikiza nkhani ponena kuti konsoloyi yalephera kulipira aphunzitsiwa kamba kazovuta zina. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Posachedwapa nthambi ya Local Government Service Commission mogwirizana ndunduna za maphunziro komanso maboma ang'ono adalengeza kuti alemba ntchito aphunzitsi a skulu za primary oposa 20,000 amene awayike msukulu zosiyanasiyana m'maboma onse mdziko muno. Koma aphunzitsi ochokera chigawo cha maphunziro cha mzinda wa Blantyre akuyenera kuyembekeza kuti alandire malipiro awo popeza pakadali pano salandira kaye malipiro awo a mwezi wa September. Amene amayankhulira konsolo ya mzinda wa Blantyre a Debola Luka muthenga umene adachita kutilembera adati izi zachitika malinga ndi kuti ndondomeko zina zoyenerera zimene amayenera kudzisata zidachedwa. Iwo adati aphunzitsi amene akhuzidwawa adzalandira malipiro a mwezi wa September mophatikiza ndi malipiro awo amtsogolo. Koma izi sizidakomerera mwa aphunzitsiwa amene atifotokozera kuti ndokhumudwa malinga ndi nkhani. Mmodzi wa aphunzitsiwa adatilembera kuti adali odabwa kuti ngakhale kuti iwo adali aphunzitsi oyambirira amene adapereka mafomu a GP1 sadalandirabe malipiro awo a September lawa pamene anzawo maboma ena adalandira. Iye adali ndokhumudwa malinga ndi zimene zachitikazi ponena kuti zikhoza kuwabwezera mbuyo pa ntchito yawo. Mphunzitsi winanso adatiimbira foni kuti dandaulira pa zimene zachitikazi ponena kuti alibe mtengo ogwira pamene akudikirira kuti asalandire malipirowa. Ophunzira 191 ansukulu zosula luso za boma alandira zipangizo zophunzirira kudzera ku bungwe la Forum for African Women Educationalists in Malawi. Daniel Zimba walemba ripoti. Bungwe la Mastercard Foundation ndilo likuthandizira ndondomekoyi ndi ndalama yokwana $22 million imene ikuyembekezeka kufikira ophunzira 600 musukulu zosula luso za boma mdziko muno komanso wena 750 musukulu za ukachenjede za boma pofika mchaka cha 2030. Mkulu wa bungwe la FAWEMA Amagi Madimbo ati iwo akuthandizira achinyamata pa maphunziro awo pofuna kuthandizira masomphenya achitukuko cha dziko lino a Malawi 2063. Masomphenya a dziko pajamanena kuti tikhale Malawi odzidalira payekha. Kuti Malawi akhale odzidalira payekha zitanthauza kuti amalawiwo anthuwo akhale odzidalira. Ndiye tsopano anawa akaphunzira ntchito za manja akhale odzidalira akathandiza anthu ena kuti akakhalenso odzidalira. Ndiye kuti ifeyo tuthandiza kutukula mtundu wa Malawi. Ndipo mmodzi wa akuluakulu ku Sochi Technical College imodzi mwa sukulu zomwe zikupindula nawo a Benjamin Nkata ayamikira thandizolo ndipo ati sukuluyi ili ndi ophunzira osowa ochuluka omwe akufunikira thandizo. Ndiye tikuthokoza kwambiri kuti FAWEMA yaona kuti ndi chanzeru kuti at least tithandizeko ochepa amene takwanitsawo. Tikuwapemphabe a FAWEMA kuti dzanja lawo lipitirire pamene athandiza kale because these are only 48. Tikanakondabe kuti mwina manambala awo akhale okwera ndithu. Mmodzi wa ophunzirawa Doreen Jasi wati zovala zogwirira ntchito laptop malipiro a maphunziro ndi zipangizo zina zimene wapatsidwa zamulimbikitsa maphunziro ake. Bungwe la FAWEMA lakhala likuthandizira maphunziro a atsikana mu sukulu za sekondari mdziko muno kwa zaka zambiri, koma kuyambira mu Januwale chaka chatha bungweli lakhazikitsa ndondomeko ya Second Chance Pathways pofuna kufikiranso ophunzira mu sukulu zosula luso komanso za ukachenjede omwe 80 pa 100 aliwonse mwa iwo ndi atsikana. Limbe Leaf Sacco yatsekula nthambi yake ku Kanengo Auction Floors mu mzinda wa Lilongwe.
wapampando wa sakoyi Alex Ntungama wati atsekula nthambi pofuna kutumikira bwino mamembala ake amene tsopano akwana 3000 akufotokoza motere. Ifeyo kutsegula ofisi imeneyi ndife anthu onyadira kwambiri chifukwa choti apapa ndikuti takwanitsa chinthu chomwe chinali maplani mwathu. Choyamba chinali choti tikhazikitse chuma chathu kuti chikhale chokhazikitsako titakwanitsa zimenezo pano chotsatira choti kodi mamembala athu tidzafikira bwanji powapatsa ma service ndipo tsegula branch inoyo ndikuti mamembala athu amene asali ogwira ntchito ku kampani ya Limberifi koma kugwira makampani ena sadzivutika kufika komanso ngakhalenso akomweko akafuna kubwera kuzapanga experience imene imakhalira mu banki imene mukuonera mwe taitsegula ino ndi banki ndithu adzikhala osangalala. So ifeyo pamene popo tikuonyadira kuti mamembala athu tikuwapatsa service yabwino. Mawu ake mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la msako maka la masako la Musco a Kingsley Mulewa wayamikira Limberifi Sako potsekula malo amakonowa. Ifeyo ndonyadira kunena kuti one of the SACCOs kunenedwa kuti Limberifi yatenga step imene yosegula branch yoneka bwino yonse yomwe ndiyo timwina mukati muike pa mulingo nchimozimozi mmene mungafikire mu branch ya banki ya mabanki enaso mwina kuposedwa ndi zimene zimakhazonyadisa ndi zomwe tikufuna kuti zipangika. So chomwe chimapangika nchoti mamembala omwe ala SACCO akamaona choncho amaona kuti ndalama zawo zili motetezeka bwino zili mwabwino chifukwa akayerekeza ndi banki palibepo kusiyana kuna kulikonse zimene zimathandiziraso kukula kwa SACCO. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Atsogoleri anayi am'mayiko akumwera kwa Africa adzakhala nawo pamwambo olumbiritsa a Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko lino. Bungwe la SIDED latsindika kufunika kolondoloza chuma chomwe chabedwa mboma. Ndipo mu nkhani zina bwalo la milandu lati amayi ena anayi ali ndi mlandu kuti ayankhe kamba kovulaza mlamu wawo. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina intaneti pa website yathu ya www.times.mw, pa Facebook pa tsamba lathu la Times 360 Malawi, pa X tili pa @Times 360 Malawi. Komanso mutha kuchita subscribe ku 1895 posindika *1895#. Munali ndine Benedetta Chiwandamia, madzulo abwino.